sì. Ma eiu cun què penseri ùn ci n'hè più, vai. Oh, ma chì hè stu tazzu? Pare una sirena d'allarme. Ah, hè una sirena vera, ma una sirena per prevene i turisti. Ma una sirena per i turisti? Iè, ùn vedi tutti l'anni i penseri cù sti camping-car chì s'incastranu in i tunnel. Allora Jojo hà pensatu à fà una sirena per prevene ch'ellu ci sia un mini tunnel. Ah, ùn hè micca male, vedi? Hè sicuru. Ah. È in più di què, prevene ancu per e saette nant'à u GR20. Achtung, Achtung! Attenti, attenti! Be careful, be careful! Ci anu à esse e saette, ci anu à esse e saette! Oh, mon chéri, je suis contente de te voir. Tu m'as manqué. Ah ben, c'est gentil, ma biquette. Tu m'as l'air fatigué. Je t'ai préparé un bon bain chaud pour te relaxer. Ah bon ? Il fallait pas, hein. Sinon, quoi de neuf aujourd'hui ? Ben, rien, rien, rien de spécial. Ah ben si, si, si. Maman m'a téléphoné pour me dire qu'elle viendrait pas vivre à Caragouta, elle s'installe à Bastia. Non, c'est pas vrai. Ah d'accord. T'étais au courant ? Oui. Champagne. Andate, manghjate puru u grassu chì vi verrà prò. Aghju l'analise, mì. Ah, vista a to faccia, ùn sò micca bone, nè? Sò perfette. Sta presa di sangue ùn face vede nisun penseru. Allora, perchè t'annervi? Perchè sò azeza. Ah. M'hà rassicurata. Ma sò azeza. Allora possu manghjà ciò ch'o vogliu. Ah, cù sti risultati quì ùn possu dì nunda. Ma manghjate pianu. È mastucate. Guardami in lettu. Oh, site digià quì? Stu patrone ùn lu capiscu micca. Trè volte solu in ritardu è mi lampa fora. Vedi, avà, mancu s'ellu mi prega, ritornu à travaglià in u so magazinu puzzicu. Iè, ma bon, trè ritardi in trè ghjorni, hè appena troppu, nò? Ma u prossimu travagliu, sò sicura chì serà u bonu. È ùn voli micca travaglià cun mè? Cun tè? I Bambù? È iè, perchè micca? Sicura, ci chjameremu les sœurs Bambou. M'occupu di u marketing è a cumunicazione. Nò, nò, ma ghjè piuttostu per taglià i bambù. Cumu taglià i bambù? Cun e mani? È cun cosa? Aiò, sarebbe bè di travaglià inseme, nò? Cumenci dumani à 5 ore di matina per prufittà di a friscura. Metti l'allarma? Nò. Scrivu à u mo patrone chì li lasciu un'ultima chance. Ma dunque, quant'à mè, crei impressiunà mi o pagliacciu, vai, oh. Sai chì Jojo hà risicatu a morte 100 volte. Tè, mì, dumanda à Lulù, dumanda. Eiu 5 minuti di morte cerebrale, va bè? Oh, eiu 5 ghjorni, va bè. Dumanda à Lulù. Bon, va bè, piantemu quì, chì avà mi fatichi è u duttore m'hà dettu d'evità e cuntrarietà. Sai chì Jojo s'hà fattu un infractus, è bè, u lindumane si curria dui mezi maratone, va bè. Dumanda à Lulù, dumanda. È perchè ùn hai micca fattu un maratone sanu? Oh, cunnosci à Jojo, nò, per mudestia, eh. È vai, omu vistu. Avà hè ora di pagà ciò chì tù devi. Eh bè, dumanda à Lulù. Lulù? Lulù! Qu'est-ce que tu regardes ? Roland-Garros, les demi-finales féminines. Ah, il faut un de ces tazzu. J'ai cru que tu regardais un film érotique. Non, non, c'est vrai qu'il faut un de ces boucans. Moi, j'en ai jamais entendu crier une comme ça, hein. M'étonne pas. Aghju un pezzu chì ùn ghjucate più. Cosa scrivite? Facciu a to evaluazione. Votre employée est-elle ponctuelle? Avete messu 2 nant'à 10? Ùn hè micca ghjustu! Sò quasi sempre à l'ora. Bah, à volte 1 o 2 minute di ritardu. Aghju aghjustatu e minute di sta settimana, facenu 8 minute. 10 menu 8 facenu 2, nò? È s'aviu avutu 10 minuti di ritardu, aviu 0 nant'à 10. Ah, hè cusì. Ma ti poi richjappà, guarda. Eh? Cosa sò l'altre note? Eh bè, à a dumanda combien de fois votre employée a fait du figatellu pour déjeuner ce dernier mois, aghju messu 3. Dunque, 3 nant'à 10. Brava, 3 nant'à 10. In calculu hai 10 nant'à 10, eh? Rigoli, eh? Oh. Allez, ma petite, vai. La Dame Blanche a été observée par tellement de témoins. Ah, ti contu chì hè un spaventu a donna bianca. N'aghju vistu una eiu, donna in biancu. Ah bon? Paria un fantasimu. Era senza ochji, cù i capelli longhi chì li falavanu in faccia. Cosa? È cosa hai fattu? Ah, nunda! Eiu ùn pigliu mai quelli chì facenu l'autostop. È po, cù una facciaccia ch'ella avia. Iscia!